zanc khatni atuang introduction ta swrap pun the. Ai atuang zanc ruina Claudia, kumna Ravmei zanc ruina Sinsw Ngamlu twna kaw e. Kumna ai Loktak Project, Lamlai Kailuang rui guang tuang e. Kumna ataw taw ai DM College of Science khou third semester khou cham bam tuang e. Atuang subject combination tu physics, chemistry and maths. Kumna atuang hobby ruina lusanmei khatni zimmei the. Thank you. Azanc ruina Hillary Panmei kaw e. Apui zanc ruina Asiamliu kaw e. Apu zanc ruina Thaiguang kaw e. Oriental College, fifth semester, English honours. My hobby, playing gym. Thank you. Gaymei lou tuang. Azanc rui Chungmei Ngeimei kaw e. Ai Khoupum Valley, Satudai Kailuang rui guang tuang e. Ata ai DM College khou third semester, second year. Azam hobby ruina naganv songmei khatni kaikhun taanv taanvmei. Thank you the. Azanc rui Mordecai Kamei, Khoupum Kidimzang rui guang tuang e. Ai taw taw DM College khou third semester arts khou ta kaina bam e. Thank you the. Azanc ruina Sophia Kamei kaw e. Ai Lungpamei e. Ndau taw ai EK Higher Secondary School khou class 12 arts stream khou ta kaina bam e. Ai kahawmei ruina Lungkingmei e. Apanty khou tawmei ruina modeler. Thank you the. Azanc ruina Damei Khunzam, ai Singngai Namdai khou rui guangmei e. Ai taw taw third sem khou kaina bam tuang e, DM College of Arts khou. Kumna atuang hobby ruina lu kingmei e. Kumna atuang aim in life na model e. Na thank you de. Azanc rui Gaisuangmei Guanmei, ai DM College khou rui e, arts stream, third semester khou e. Kumna atuang tingkum ruina 19 years old. Kumna atuang hobbies ruina watching TV, reading magazine, playing games. Aim in life to become a successful modeler. And lastly, have a pleasant meet day. Meic guay lung khou dingna bammei hei, Ruangmei Champou Ngam Pamei twna kaw e. Ai hei Gilgal Colony, Lamdan Village, Churachandpur District, Manipur, India, planet Earth rui guang tuang the. Ai, ataw hei, ataw ataw swna DM College of Arts khou third semester ku kei bam e. Atuang hobby ruina basketball snamei khatni atuang aim in life to become a successful person. Thank you. Azanc ruina Gaythammei Gangmei, aram zanc ruina Khoupum Gaydinzang, atuang college zanc ruina Liberal College Luangsangbam, atuang class zanc ruina BA third semester, contestant number 5, atuang hobby ruina to become a popular designer. Meic guayna ta gaymei na thuan. Azanc rui Pou Champou Ngam Damei kaw e. Ai hei Puiluan rui guangmei e. Atuang standard ruina 11, CC Higher Secondary khou ku bammei e. Kumna ai hei atuang hobby ruina reading books and ai ruina, ai hei tingkum ruina sanei the. Meic guayna thunc ku the. Azanc ruina Gaibamzualiu Kamswan, taw taw, DM College of Science khou, atuang subject combination ruina CBZ, atuang taw hei first semester, atuang contestant number 6, thunc ku the. Azanc ruina Dungaisin Panmei kaw e, Khoupum Tadai Zangmei the. Apui apu zanc ruina Akinthui Panmei khatni Baureilung Panmei kaw e. Ntaw ntaw swna ai DMC Science khou first sem khou Physics, Maths khatni Defence Study ta kaina bam e. Ai ruina kahawmei hei watching TV. Thank you. Azanc ruina Kamei Cynthia, ai Namdulong rui the, ai ku bammei college ruina Manipur khou phau bammei DM College of Arts. Atuang subject combination ruina Sociology, Education khatni Geography. Ai rui kahawmei na lu suanmei khatni alammei. Thunc ku the. Azanc ruina Ruangmei zanc the. Azanc, apou pey ruina Zianna Pou Ruangmei zanc, Ziantui Pou tu e. Baptism zanc ruina Gideon Dangmei. Ai pou khang thuan nang, khang thuan, khang thuan bammei, film kai bammei hero tei kakit kata de ai. Puka zang ka rong na zipmei ta di the. Thank you de. Gaymei lou thuan. Azanc rui Gaylenglu Pamei. I'm a student of DM College of Arts in fifth semester. Ai rui honours rou bammei subject tu sociology. And my passion is dancing. And my hobby is reading. Ai rui sa rou bammei attire tu akai Rongmei traditional wedding dressing. Kumna, I hope all my brother and sister attending the programs have a great day. Thank you. Azanc Pilot Kanna kaw e, Jisu kakhwang the. Ai BA first semester, DM College khou bammei. Ai atuang tingkum 20 year the. Ai contestant number 8. Atuang movie rui lu suanmei khatni film tuang script, drama tuang script kalau loumei imei hei atuang hobby the. Kumna ai taw taw swna RNYO Manipur tuang swna executive member ni sw bam e. Kumna film tuang actor ni sw bam the. Ruakmei na guay, ringcsuang diu. Au, au e, ganv guay tui, chaplou lu ani ke pha. Azanc Lanzaliu Gonmei kaw e, ai Rongkhang, Tamenglong District, Manipur khou rui e. Ataw BA first sem, Tamenglong College khou ku bam tuang e. Atuang hobby rui singing, lu suanmei. Thank you. Meic gaymei ta gaymei kalang. Leiriaumei khou meic gaymei gang bam e. Atuang judge khatni atuang arumei nunc khatni maansei chumei gang bam gay ta gay, gaymei lou thuan, pali tuang e. Azanc ruina Planning Dangmei. Apu zanc ruina Thonilung Dangmei, apui zanc ruina Angangliu Dangmei. Atuang contestant number ruina chakiu. Ai hei Lubanglong khou kumei the, Tamenglong District. Taw taw ai DM College of Science khou Life Science swna taw taw lana bammei. Atuang subject combination ruina Chemistry, Zoology and Environmental Science. Kumna ai taw atuang hobby ruina listening music, playing guitar and singing. Hei tu atuang hobby rui the. Ai high school kathaumei ruina Khoupum Don Bosco Higher Secondary ruina Enlightened Knowledge Higher Secondary kulou e. Ai atuang introduction rui khou rui ngamlou kan the. Azanc rui Timna Kawmei kaw e, ai Nungba thang rui guang tuang e. Na atuang hobby ruina listening music and ai rui kahawmei khatni ai rui machunmei, ai designer sw ni e twna machun guang e. Kumna ataw taw hei ai Liberal College khou fifth semester botany honours louna taw ta kai bam e. Thuanc ku, thuanc ku na ta. Meic guayna ta kaisuimei kalan. Azanc hei Tai Kamei kaw e. Apui zanc ruina Kadinglu Kamei, khatni apu zanc ruina Achung Kamei. Apui apu rui puanmei khou ai ram swmei the. Kumna ai ataw taw Liberal College khou fifth semester Anthropology Honours lan bam e. Kumna azam hobby ruina lu kingmei khatni lu suanmei. Meic guayna ta Happy Arson Day. Gaymei tingmik meic guayna ta azanc rui Sweety Kamei, ataw taw Diulale khou lungc bam e, aramh ling thu Tamenglongmei de. Taw Liberal College khou fifth semester Pol Science Honours swna bam e, azam hobby rui lu suanmei. Thuanc ku the. Meic guayna ta gaymei lou tuang. Azanc ruina Silas Thaymei, contestant number 11, ai Khoupum Tusiamzang village mei de, ai ntaw Tarung Langgo khou bam bam e, Modern College khou atuang degree cham kei bam e, third semester e. Dai nung putin guay gang bam e. My name is Dongmei Senlunglu. I'm 19 years old. I'm from Ragailong. I'm a BA third semester student in DM College of Arts, and I'm opting for history to be my major subject. My hobbies are going for evening walks, listening to music, reading novels, gardening, et cetera. And I aspire to be a civil servant, and I hope that one day I will be a really good civil service officer. And my outfit that I'm wearing today is what adolescent girls used to wear in the olden days. Thank you. Gaymei lou tuang. Azanc ruina Benjamin Thaymei kaw e, ai gaymei ruina Khoupum Lubanglong village kaw e. Apui zanc ruina Esther Thaymei khatni apu zanc ruina Ningtowlung Thaymei kaw e. Khat ruina ai kathai kadiangna chamcheina kabammei bam ruina Modern College, Modern twmei hei, chai bam zat zat sa tei, tanamei kathan patmei Modern College. Atuang contestant number ruina meic guaynamei how kan the. 12. Thank you. Meic guayna ta gaymei lou tuang. Azanc ruina MK Margaret kaw e, ai DM College of Science khou rui e. Kumna atuang hobby ruina gardening and fashion. Thuanc ku the. Azanc ruina Kahimthuan Gangmei. Atuang contestant number 13. Ai Rongdaimei e. Atuang hobbies guay ruina football talimei khatni gospel lu kingmei hei guay hei e. Apanty tuang tam ruina IAS officer. Meic guayna ta gaymei kalan, azanc ruina Suhempeilu Gonmei kaw e. Ai Noney Part 3 mei e. Kumna taw ai Liberal College khou BSc fifth sem, Botany Honours lana tat kei bam e. Kumna atuang apanty khou tammei atuang aim sai hei ruina, successful women akhat swna, jatimei khang, kat pathayna nchumhmei khou, dingnammei pui sw ngam khang, atuang hobby ruina, larik pamei khatni listening music, meic guayna ta khang tu the. Meic guaymei ta gaymei lau thuan. Azanc ruina Dangmei Zalungpou, ai Sengai Namdaimei e. Ai college khou bammei ai Manipur sw tu top most college de, DM College of Arts khou e. Kummei tiki ai regret sw e, kumna kuni, kulou makham ta gay tuang e, bam tuang e. Kumna atuang hobby ruina lu suanmei de. Kumna rui ki my aim in life ruina to become a respectful person. Thank you. Azanc rui Gaimuanliu Ruangmei kaw e. Ai guangmei rui Lungmei Part 5, Tamenglong District rui guang tuang e. Apu zanc rui Nangmilung Ruangmei. Apui zanc rui Maku Suakriu Riangmei. Na ai Modern College first semester ta kai bam e. Personal number. Hello. Tithay e, audience nunc ta. Contestant nunc ruina introduction sw bammei ganv khou kawlou mak khang, kaniw guay ruina lat sa tang pwkhou, kaniw guay ruina sa nimei ta kum ta kawlou pu o. Tiki introduction ganv khou thu meic guayna riakmei rou pu o twna tithay tuang e. Thank you the. Hi everyone. Azanc ruina Sweety Gangmei kaw e. Ai fifth semester Zoology Honours guang tuang e, DM College of Science khou. And ai rui kahawmei, lu suanmei kahaw e, kumna atuang aim ruina civil administrator sw khang karam bam e, kumna, Thank you. Guay ta gaymei lau thuan. Azanc rui Kaniam Gaymei kaw e, ai Tamenglong khou rui e. Ai atau DM College khou third semester puna bam e. Ai rui kahawmei rui rik pamei khatni ai rui chutmei kahawmei atu panty khou guang ta khang karam bam rui professor. Thank you the. everyone. I come from